That a very sensitive news. Mi go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ päl piny kä banɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ ŋi̱ethan banɛ jɛ la̱th thi̱n ci kɔn go̱o̱r nɛnɛ bɛ jɔɔc bi kɔn dhɔt kɛ kɔn. Mi tekɛ lia̱a̱ di̱t tɛ dhɔran ɛ dhɔt. Kɔ mi dhɔt kɔran. La kulɛ wa kɛc ji̱ la nɛnɛ ci cop puɔ̱nydu. Dɔ̱ŋ bi lɔcdu kulɛ jiɛk, bi kulɛ guic nɛnɛ bi respond, bi kulɛ lɛl. Min ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kiɛ min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ min ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ kɔr 2 hour pay wä. Ci diɛnikiɛn diaal tin ti tekɛ diaspora, ti te guamɛn, tin lat, ti lɛni diaal kɛ wi̱diɛn. Ti la bɛrkiɛn diaal, tin dol yio̱w ni ciaŋ kuäär kɛnɛ cäŋ däär. Cikɛ duɔl. The plan, cɛn bi lar kui̱ kumɛ lotdɛ. La kumɛ te thi̱n kä Gambɛl te ŋäcɛ lotdɛ. La ko̱r mɛ ci ko̱r mi tɔt. Kä kɔrɛ yɔ go̱o̱rɛ jɛ ba lar yɔ bä yɛn Nuääri diaal ɣöö nɛnɛ. Nɛmɛ ca mi bi jäny kä cɛ bia ko̱r mi bi kuɛ̈ɛ̈. Bɛ jäny ɛlɔ̱ŋ kä bɛ na näk nɛy ti ŋuan mi wä kän ci kɔn bä tit kɛ wi̱i̱ kɔn lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ guɛy jɛ kɛ jɛ. Bɛ kɛ ŋɔ̱ŋ kä bikɛ rɔ̱diɛn bar ciem cikɛ rɔ̱diɛn bar wi̱i̱n tekɛn thi̱n. Mɛ nhiam lär kä ɣöö nɛnɛ kamɛ jɛ yiëë gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ ci kɛn gaatkiɛn diaal ɛn ram thil lat kɛ li̱w. Ca go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ jiɛn bɛ rɔ gɔ̱a̱r piny. Ka buɔbɔ. Tëëkɛ ram mi gɔ̱r kɛ thi̱n. Go̱r kɛn bi kɛn kɛ kui̱p kɛ kuak bakɔ ŋi̱eec. Rɛy wec mi cuarɛ Thatha. Thatha mɔ tëë kam piny duk. Kɛn a buɔbɛ mi la liŋ jɛn gua̱a̱r a nak ana piny thi̱n wal. Mi ci wä tëë duɔ̱p la coth nɛ kɛ kui̱ cam mi wi̱i̱ kä kɛm. Kam mɔ tëëkɛ jɛn di̱t la te thi̱n. Duɔ̱p dee mi wi̱i̱ kui̱ cuëëc nɛn bi cu jɛ kɛ jɛn duɔ̱p Thatha tëë dɛɛr ɛmɔ gua̱a̱mi. Jɛn gua̱a̱ go̱r kɛn bi kɛn a ŋi̱i̱c thi̱n gua̱a̱mi thil. Mi ci dhiec bi kɛn tekɛ access kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ti dhiec kɛ access kɛ jɛ kuɛ ŋäc kɛn kɛn diaal. Ci kɛn diɛɛr kɛ jɛ. Ɛn gat la gat bär kɛɛliw ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ bi kɛn equip. Kɛ kuak kä ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn diaal ban dhil lä thi̱n wäni kä kuar kɔn diaal. Mi cak ji̱n a bar bi kɛn support yɛn bi kɛn kueŋ piny. Kɛ nhiam ci kɛn choose ni lɛ ci kɛn guic ilɛ bɛ thiak alɔŋ kä dɔŋ bi bɛr bi Nuäri jɛ target kä bi kɛn guic kɛ ɣöö nɛnɛ. Ŋi̱i̱c kɛn a thi̱n la thuɔk dɔŋ bi kumɛ federal kɛ kumɛ gɛ federal government dɔŋ bɛ ŋa̱l ɔ thi̱n. Canɛ kɛ lath gua̱a̱m dɔŋ ci rɔɔd bi luɔ̱ŋ kɛ banɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Mɛ rɛwdɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn ko̱r bi kɛn tɛr kɛ päth da̱ŋ rɛw ti cɛ bi cuɔ̱ŋ. Ti cɛ bi cuɔ̱ŋ la bi kɛn gua̱th diaal bi kɛn kɛ target. La tin cäŋ ca mal ca lat bi kɛn gua̱a̱m a yɔn mac, bi kɛn gua̱a̱m a yɔn mac mɛn mi ci na jiɛn gua̱th tin guic kɛn nɛnɛ bi Nuɛri kɛ ba̱ny piny kɛn gua̱th tɔ. Go̱r kɛn ɔ ba̱ny kɛ Pul Kɔt piny Makɔt. Thar Pam. Kɛn go̱r kɛn bi kɛn Nuɛri display thin. Kɛn Mazuria dan Nuɛri bikɛ loc jɔk ci ni go̱r bikɛ tɛk gua̱a̱dan. Bikɛ dhil jiɛn thin. Diɔ̱ɔ̱diɛn kɛn ber ber sɛp ci ni go̱r bi Nuɛr bɛ te thin. Duŋnu lɛn kuay lɛ kui̱ yɛn gua̱a̱ la yɛn information kun wa jek thin. Liɛŋä jɛ mɛ lan bat ci ta̱a̱ gɛr ca yɛ dee la duɔ̱ɔ̱r yɛn Nuɛr nu lɛn. I don't know wuɔr tekɛ yɛ mɔ ŋɔ yɛn gua̱a̱ ŋɔ yɛn thin cɛ lɔlɛ cɛ na ŋäc. Thilɛ ram mi carɛ kä kɛ kiɛ kɛ cäŋ kɛl bikɛn la nɛnɛ bikɛ ben nu lɛn. But the point ni ɣöö nɛnɛ car la kɛn a car nɛnɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛn a lɛt kä kɔn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛn nu lɛn dee gaŋ. Cɛ lo̱n ɣöö bi na puɔt. Okay. Ci kɛn a mat piny ɣöö nɛnɛ gaat diaal ti te wi̱cni kɔn ti thieek kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal ɛ kä wuɔc kɛ kɛ wä ka buɔpä. La gaat diaal ti te wi̱cnikiɛn diaal amäni män ciek kɛ ŋu ko̱r bi tɛr wunikiɛn. Wunikiɛn ɛ kɛn bi te ko̱r kɛ pɛth da̱ŋ rɛw diaal. Ɛ kɛn wunikiɛn ɛ kɛn bi te ko̱r kɛ pɛth da̱ŋ rɛw diaal gaat diaal män kuändiɛn mɛ cam kɛnɛ mɛ tɔc kɛ kɛ bi Anyuak community bɛ rial ɛ kɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa wä ji̱ dho̱dun. La wi̱i̱kiɛn diaal bɛnykiɛn kɛ piny. Amäni mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn wi̱ny tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ loc wi̱nynikiɛn. Kɛ tɛ̈ mɛ guac kɛn rial kɛ bikɛ cieŋ thi̱n. A buɔpä ba gaat diaal ba kɛ naŋ thi̱n. Mi guic a buɔl ni puɔ̱ny jiök ɛ warɛ mɛ jiök thilɛ jɛ thi̱n. La picture kɛ mi cakɛ jɛ kɛ nin puɔ̱ny jiök ciɛ dee nin thi̱n. Cikɛ jiɛn kɛn la ci kɛn guardian diaal ci kɛn lɛl cit kɔ ŋäc kɛn mi ci kɛn lat mi jiɛ ŋäc kɛn bi Nuɛri dhil ben la thuɔk. Ci kɛn i̱ kɛn diaal ci kɛn kɛ woc. Kɔn thilɛ kɔn plan kɔn in dee kɔn ka tɛk. Dundan jɛn mal go̱r kɔn mi cäŋ ci kɛn mi jiɛk lat ŋuɔdɛ thilɛ mi go̱r kɔn thilɛ rɛ cär dan mi cɛ jɛn mɔ. Gin Zumbula bɛ fraca cikɛ rɔ̱diɛn bar. Bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ dual kɛn kɛ mi ci kɛn la ŋäc kɛn mi jiɛk. Gua̱thnikiɛn diaal weth gua̱a̱ ci kɛn gaat kɔŋ la thi̱n. Ɛ gua̱a̱ ya thi̱n. So gua̱a̱ ya thi̱n mɔ a ku te thi̱n nɔnɔ. Liɛŋɛ jɛ kɛ wi̱c di̱t ɛ cɛn bi lɔ cop thi̱n. Kɔ thia̱k kɛn ɔ kap kɛn kɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ ba lat yɛ yɛn diaal gua̱thni kɔn diaal tɔ kɔn thi̱n. Nɛmɛ ci ko̱r mi bi cuɔ̱ŋ. Mɛ kɔlɛ ben kɛ jɛ kä live kɛ jɛ mɔni ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri la kɔn duɔrɛ tɛɛr kä bi kɔn rɔ bar, bi kɔn duɔrɛ tɛɛr bi kɔn rɔ bar. So ruac mɛ kuɛl wä kä Nuääri diaal ti te kä Gambɛl. Ɔlɔ cop kɔn million something people. Ɛn raan kɛɛliw cäŋ thop ni bɛl ti jɔmi kä bɛl ku ti cami. Go̱o̱rɛ jɛ yuɔth Nuääri diaal ti la Nuääri duel Kuɔth. Dee yɛn bɛl thol dho̱ri diaal. Bɛl tin kua cam ni kɛ la kuɛn ɛ puɔ̱ny kuan. Go̱o̱rɛ jɛ nɛy ti ɛn ram ci ben kɛɛliw tin ci ben kä wardan kɔn ti ci na ben guil. Ci ma ti ci ben kɛ ko̱r ti ci na ben guil. Wä liŋɛ yɔn nɔnɔ liŋɛ duɔp ca liŋɛ duɔp lat yɛ kɛ jɛ mɔ liŋɛ kɛ duɔp dɔŋ. Mi lat duɔr tam jɛ wä kɛ mi lat na wä loc thin kɛ jɛ nɛ liŋɛ kɛ duɔp dɔŋ jɛ wä ci ŋuaŋ ala wä loc dun. Cäŋ lat duɔr kɛ duɔp dɔŋ la wä lat nɔ nɛ ci ŋut tëëdɛ ci nɛ mɛ tɛn cɛ buk ala loc dun kɛ wi̱dun cɛ thiaŋ kɛ päm. A lat yɛ gɔaa. Yɛn Nuäär diaal tekä Gambɛl mi nhɔk yɛn tëkdun. Ɛn ɛmɛ cam mi kɛɛliw ɣɔnä a kuän ɛŋu. Canɛ cual canɛ kɛ go̱r ba bɛl ba kɛ thol dho̱r diaal. Whatever ci di̱n ɔ kɛ thop kɛn yio̱w kärɔ̱diɛn. Gua̱thni kɔn diaal te kɔn thi̱n ti kɛ Itäŋ, ti kɛ Larɛ, ti kɛ Nuäär Zun. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ bi kuän bi dhil thop. A jɛn step ɛ dɔ̱ŋ banɛ wä thi̱n ɛ tɛ go̱o̱rɛ jɛ nɛ kɔn thilɛ gua̱ wä kɛ thi̱n ci kɛn loc jɔk. A kuän go̱o̱r kɛn ɛmɔ, ɛŋu go̱o̱r kɛn ɛmɔ banɛ dhil a lät. Nikɛ ta̱a̱ lät kɔn ɛ jɛn ɛ wän. Thilɛ ram loc jɔk mi loc gua̱a̱ tëë thi̱n. Nuäär community ci Anyuak community cɛ läŋ. Kɛ duɔl kuaŋni kɛn ɣöö nɛnɛ dee nɛ kɛn nɛ kɛn dee kɛn kɛ jakä ɣöö nɛnɛ bikɛ te gua̱a̱ kɛɛl i̱ ciɛŋ. La nɛy ti ci kɛn yio̱w ti $15,000 ci kɛn kɛ thol kɛ 2 hours kärɔ̱diɛn. Lɛl kɛnɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ kɛn ɛ go̱r nɛy tɔ̱ ti ci ben tɔ̱ni kiɛ nɛy ti bi kɛn ɛ ŋi̱eec tɔ̱ni bikɛ loc jɔk kiɛ tëë gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n. The plan diɛn ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ dhil nyieny kɛ Nuäärä kɛ päth da̱ŋ rɛw until ci UN ɛ lar nɛnɛ bɛ refugee bɛ kɛ woc. Kä bɛ Nuääri tin kɔn tin thieekä kɛ kɛn diaal bɛ kɛ woc kä muɔ̱n kɔn te kɛn thi̱n. Kɛn bi mal kulɛ ben. Otherwise thilɛ mal kä Gambɛl until ci federal government ci action mɔ cɛ naŋ. Mi ciɛ jɛn kɛn ni kɛn dee coth dee rɔŋ ni kɔn nɛnɛ mi jɔɔc nɛnɛ ci kumɛ kä ɣɔr dee kɛ yieth kɛ dec. La mɛ bär. Plan ni plan bär ci plan mi tɔt. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kɔn diaal, kɔn Nuääri diaal tin te kä Gambɛlɛ. Ŋa̱c jɛ riwdun ŋuan la lo̱k yɛn thom ni duɔrä. Ba nɛmɛ tëkdu. Otherwise bi ŋuäni ciaŋ in ciaŋ kɛ Nuääri kä South Sudan kɛ jɛ in ciaŋ ba ciaŋ jiɛk kɛ jɛ kä Gambɛl. I promise you guys. Lat yɛ thuɔk la nɛ ti tekɛ ciaŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi dee kɛn ciaŋ jiɛk ɛ dee raan raan jiɛ wä nɛn wä nɔn yɛ piu. Mi ki̱n in nöŋ dee jiɔ bɛ jɛ näk. Kä dee jɛ näk kä thil mi dee lɛlɛ. Mi jakä kä wä nɛn bikɛ dual kɛ buny mä tɛ. Ɛ mëë ci tuɔɔkä kɛ mëë ca lɛr kɛ buny mëë ci buny rɔɔdiɛn wɛl kä kɛɛl. Ca nyuɔth kɛ ni kɛ ko̱r ɛ di̱i̱t ca nyuɔth kɛ kɛ jɛ. Bi tha̱a̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn bar kä America mɛ tɛ ci kɛn loc jɔk mɛ bär bar mɛ kuäär ɛn ɛ di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛmɔ go̱r kɛn ɛ kä kɔn mi wä kɛn ci kɔn ɛ lɛl nɔnɔ thilɛ kɔn mal kä Gambɛlɛ kä thilɛ kɔn ciaŋ. Mi bi kɔn rɔ pal piny kɛ jɛ mɛ mi bi wi̱ny muɔ̱n guur. Ŋäthni jɛ gatdu bɛ cieŋ la kuany bäärɛ mɛni guudɛ. Kä bi ji̱n ben kuany bäärɛ kɛ kɔr kɛ nɛ diɔk kɔr rɔdiɛn. Nɛ diɔk ni ran ni ran di ran ni kɔr juɔk mi dɔŋ. Ji̱ wec. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn män diaal ɛn mi ti kɛ cual duelu kɛ liw. Mi ki̱n ɛ ɣɔl wal ciɛ ɣɔl thop yɛ la nup thop yɛ la ŋu. Gat kɔn ɛ kɛ mi̱th kɛ kuɛn ɛn gua̱c cikɛ ben thi̱n kɛ li̱w kuɛn na thöpkɛ. Thöp ni dhit, thöp ni katdɛ ɛn mi luäŋ kɛ thöp ni kɛ li̱w ni. Ɛ jɛn kɛɛl ɛ banɛ lat kɔn diaal gua̱n kɔn diaal te kɔn thi̱n. Kɛ thilɛ kac bi kɛn la kac nɛnɛ ci kɛn dɛy kɛn kɛ rɔ̱ŋ thilɛ tëë mi thilɛ dɛy thilɛ ŋu thilɛ bi na rɔ ni gaŋ jɛ thilɛ kuɛn. Nɔmɔ ci kɛn bi lar. Kɛ tɔ kɔn gat kɔn ta̱ jiɛr ŋuan ɛ ben ta̱ jiɛr kɛl kɛ kɛcdɛ kä ruadɛ. Yɔr ɛ yio̱w di 250,000 bir piny. Kɛ jiäk lɔaacdɛ kɔ cɛ guic kɔn nɛnɛ caŋ na jiäk. Imagine. Ɛ kɛc lɔaac nɔmɔ kuɛ la ŋɛny mi teti kuɛ la luäŋ mi teti mi dee. Mi ci kɔn kuɛ kɛp kɛ lɔc kɛl dee kuɛ la dit dee bä raar rɔ kɛ yio̱w di tekɛ kɔn kä bɛ̈k ni tɔ. Kɛ kuakdan di tekɛ kɔn kä bɛ̈k ni tɔ instead of guic kɔn ji̱ America kɛ rɔ̱diɛn. Ruacɛ lɔ̱ŋ ɛ walɛ kɛ kui̱ kɔn ɛn ɛ go̱o̱rɛ jɛ gua̱thni kun diaal wi̱i̱dun a tekɔ ɛ ji̱n gat tɔt cäŋ te ni nyiŋ kɛ yio̱w di ki̱th kä bɛ̈ŋdu. Käm ni kuth dhiec raar. Nɛmɛ ci kur bi cuɔ̱ŋ. Guic yɛn ɛ ci mi tɔt mi dɔ̱ŋ bi cuɔ̱ŋ ɛ walɛ ba lɛl ɛ walɛ dɔ̱ŋ bɛ thuɔ̱k run. No. Kur ɛmɛ ɛ päth da̱r ɔ. Ti ci kɛn mi fix. Maybe more than that. Gat yio̱w di ca thol ji̱ America ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Ji̱ tëëkɛ dee karɔ man, karɔ man ma thul yio̱ni. In my life kä ti diaal la lial kɛ ti ko̱r kun diaal mi ko̱r te wal. Kan mɛn wä thin ti jɛ tɔtɔ. Ɔ guecä plan ɛn di di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kuak ti ci kɛn kɛ jɛ kuak ti cia jek puɔ̱ny ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Yio̱w ti ca thol dee kɛ yɛn ko̱r ɛmɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɛn bɛ kɛn thil mi guam dee kɔn guic dee kɔn lat dee. Mɛ te ŋuɔ̱t ɛ thul na. So wi̱cdun a ci tekä America kärɔa mi go̱o̱rɛ lar yɛ yɛn Nuäär diaal Nuäär zun. Ɛmɛni kuarkun. Please. Mi tëëkɛ cual te dhɔru thomniɛ. Cä kɔk ran luäŋ ran cual kɛ kok a kɔkɛ. Ciakɛ guic ɛ tëëkɛn bär bɛl diaal inaŋ kɛ zin diaal inaŋ kɛ. Naŋ kɛn ɛ ca na displace. Ŋa̱n cikɛ displace kä bar kɛn rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Ŋa̱n cikɛ displace tɔ. Guic yɛn wäŋkä lol kɛn. Takɛ ni da̱r rɔ cäŋ niɛn kan mä niɛn. Takɛ ni da̱r rɔ te kan mɛn wä gua̱a̱r lat lat thi̱n. A duɔ̱p kɛ ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱r nɛ ti ŋotɛ biɛt dee cɛn bit nɛ kɛn ji̱. Mi wä kɛn kɛn kɔn wä ni dhual thilɛ mal. Whatever ni ti dee nɛ kɛn ji̱ kä kɛn la kuäär Gambɛla. Di kul guic di nɔmɔ. So ma te thin ɔ gatkiɛn ci kɛn rial kä ko̱n nɛnɛ bi kɛn ko̱r dhil tɛɛr kä kɛn nɛnɛ mun ɛmɛ bi kɛn luɔc jɔk kɛ ko̱r kɛ puɔ̱nydɛ dɔ̱ mac. Period. Ɛ jɛn ci kɛn ŋuɔk puɔ̱ny nɔmɔ. Kä bɛ dhil jɔɔc nɛnɛ bi kɛn yio̱w thol ciaŋ. Kä thilɛ buɔth bikɛ näk kä bɛ jɔɔc kä ram tekɛ juey bi kɛn naŋ doluɔl. Kä kɔn Nuääri ŋut dee kɔn dhal thil nɔmɔ. Yɛ Nuäär community kɛ lɛ ŋut dee yɛ dhal thin ɣöö nɛnɛ dee ran yio̱w dee ran thop ni ruɔp thop ni tarip. And I'm not talking about the ji̱ Gambɛl. I'm not talking about the ji̱ America. Ji̱ America ci kɛn kui̱din ci kɛn lat luäŋ kɛn ma ɣɔn kɛn lɛn ma te ŋot lɛt kɛn. Yɛn nɛy ti kulɛ li̱w ni puɔ̱nykun ala yɛn ti yɛn kɛ yio̱w kä bɛ̈ŋni. Thɔɔran ɔ kämɛ yio̱w ti kuth dhiec bir raar. Nambär di̱i̱t dan kɛ lo̱mi kämɛ kuth dhiec bir kämɛ kɛ raar thol läthɛ kɛ gua̱a̱k kɛl kɛ yio̱w ti dee kɔn kulɛ jek tɔ. Kɛ yio̱w ti dee kɔn community dan kulɛ luäk kɛ kɛ tɔ. Ini dial li̱w kɛ juey ci kɛn dee li̱w tekɛ juey. Ini dial cuc kɛ li̱w ci raan dee kɛn ca naŋ dol wal. Ko̱nɔ lat jɛ yɛ gɔaa go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ ba lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɔ̱ŋ. Kɔn diaal gua̱thni kɔn diaal te kɔn thi̱n ɔnɛ ko̱n nɛnɛ bi yio̱w rupɛ ɛ yio̱w wäl ɛ yio̱w dhiec ɛ wänɛ kɛ luäk kun. A wänɛ kä luäk kun thilɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ luak Kuɔth nɛnɛ wa näk nak kɛ thil ram wa näk kɛ. Luäk kɛn kɔ, luäk kɔn community dan kɔn nɛnɛ bɛ tɛm bi kɛn cam. Ci kɛn mi ben kä bi kɛ rɔɔdiɛn wuɔc a wänɛ kä luäk kun. Nambär la wä luak Kuɔth kɛ lëw ɛn ram ci wä luak Kuɔth kɛ lëw. Muc gölä. Kuak ti dee na luäk kɛ kɛ te gölä. Jɛn te lar yɛ ko̱r ɛmɛ tëëkɛ päth da̱r rɔ ti ci kɛn rial kä kɔn nɛnɛ bi kɛn ɛ tɛr kɛ kɛ. Ti bi kɛn na tɛk gua̱n dee bi kɛn näk di̱i̱t wa lɛl. Kɛ ŋäc cɛn ɛ cak bi jek bikɛ rɔɔdiɛn bar. Jɛn ɔ nɛ kɔn thilɛ luny jɔk mi te kɔn ɛ kuak. Bi dhil mi̱ni kɛn kä bi kɛn mi cam kɛn ɛ dhil cam. Ban mi kuɔl lar yɛ jɛn ɛ. Wi̱dan bumɛ lɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ci kɔn a go̱r nɛn liŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Duŋ liŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r lia̱a̱ di̱t ci tuɔɔk ɛn cɛ dee tuɔɔk. Ko̱di dhɔr cɛ di̱t kɔn dhɔr kɔn a bɛr kɛ mi kui̱ kɛ lɔ̱ŋ ɛnɛ bɛr kɛ ni thil lot bɛr kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. La ji̱n mi thili plan kä thili strategy. Dee ji̱ thuk ram mi tɔt. Ŋuan ci jɛ la ŋuɔ. Ci di̱n ŋuan, di̱n ŋiɛth, di̱n ɔ biɛ ŋa̱c ɛn nɛnɛ kuan tɛɛr ŋun lät ɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Ko ci na bɛl rɔɔdiɛn. Lia̱a̱ ci tuɔɔk thar pam. Bi gua̱th thi̱n. Ɛ bi ci ko̱r mi thuɔk bi gua̱th thi̱n mi duɔ̱ɔ̱p ba lat kɛ jɛ. Kɛn lɔcdɛ tɛth thi̱n. Ko ci ruac thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bɛɛr. Ɛ kɛn ko̱r ben ci ruac thi̱n lɔ̱ŋ ni kɛ com nath wi̱c ɔ nɛy ti cikɛ ben. Ci ruac thi̱n kɛ point ti different ni lɔ̱ŋ. Ɛnɔ nɛn den a niɛn. Bɛ cop guɔ nɛn ɛ bi lia̱a̱ di̱t mi ci nɔm bɛ tuɔɔk kä kɔn. Ɛ jiath lɔny mi di̱t. Cɛ nɛ nhɔk. Ko̱n ɔ mi go̱o̱ri cɛ bi tuɔɔk kä ji̱ mi ciɛ jɛn ɛmɔ nyɔk. Ko ci kɛn rial kɛn nɛnɛ ɛn duɔr mi ciɛ jɛn bi kɛn a lɛt mɛ mi ci nuɔr rɔ̱diɛn bar. Gua̱n ni kɔn kɔn diaal tekɛn thi̱n. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ. Ɛn raan kä kɔn mi ji̱ nuɔr la thok dɔŋ lɔcdu guic nɛnɛ ca community du bi yak. Thom ni duɔr nɛ kɔn ɛ kä mith. Kɔ kuɛn ni ciaŋ jɛn joc na. Cieŋ thop ni puɔ̱ny nupä. Mi rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ dee dhil tekɛ män ti thät kɛ kɛ. Nɛmɛ kumɛ federal cɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ dee lath kä tiw tiwdɛ. Ɛ kɔn tɛ thap thap tɛ. Ɛ kɔn tɛ thap thap tɛ. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ nyin ku kɛn diaal. Tɛni kɛ tia rɛy lɔcdu. Ɛn mi ti mi lɛri kɛ lu tɛni kɛ tia rɛy lɔcdu. Mɛn dɔŋ dee wäkä ni diaal ti la kuar kä Gambel. Tin ku kɔl ɛ both kɔn nuɛrɛ. Ti la thɔw ka̱ny ni kɔn. La nɛ mɛ cɛ tuɔk. Mɛ tuɔk kä kɔn nɔn te. Cɛ tuɔk kä South Sudan. Kä ko̱r Nathir kɛnɛ ko̱r Ulaŋ. Mɛ bɛ ja̱. La kuar kɔn diaal. Tin la lath kɛ wi̱i̱ nath. Mi jɔɔcɛ kɔn nɛnɛ ci na kɛcɛ tin mi ba lɛl. Ɛ kɛn i̱ da diaal la riɛr kɛ telephone yɔr ran gɛt guanɛ kɛ. Imagine. Ŋu wi̱i̱ lɛl ɔ. Ni mɛni tɛɛrɛ ji̱n kä rɔɔdɔ, ɛ kui̱du kä rɔɔdɔ, wec rɔɔdɔ, ri̱t rɔɔdɔ. Bi gat gut yɔrä kɛ bi influence. Kɛ mɛ nakä na nɛ ka̱n a ka̱n kɛ da̱a̱k. Nɔmɔ kuël ɛ wä kä yɛ yɛn i̱ diaal la kuar. Kiɛ cieŋ ci te kuäärä. Ɣɔn ɛ kɔn ɛn di rɔɔd lɛ control. Kɛ jɛn kuat tɔt ɛmɔ kɔ ŋo̱r ɛ bä bi li̱w. Cɛ bä kɛn ci li̱w. Kɔ information kɔn diaal thop yɛn kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Kɛn ɛ thop ɛ kɛn yɛn kɔ dual yɛn kɔn ɛn ɛ dɔ̱ŋ bä tɛk mi bi tuɔɔk kä yɛrun. Kä thilɛ kɛl thil mi bi tuɔɔk. Ɛ kɛn kɔn kɛn yɛn nɛ la kula kuar tɔt ɛ wi̱ni nath ɛ kɛn yɛn yɛr ti diaal lɔ. Kɛ kui̱ kuan ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ ala yɛn personally ci ma kui̱ do̱run. I'm sorry to say that. Because thakä information ti ŋuan ti ci ben kä mɛni thandun ca jiöth kɛn record ci a jäkä ti ruac kɛ than a dhɔn nɛnɛ cua yɛ wä ko̱r. Ban mi lat ni jɛ te jɛ nyɔk ni jɛ läni nɔmɔ la jiök yɛn nɛnɛ mɛ ca lɛl aŋak ca lɛl aŋak bɛ difference ti dit ben nöŋ ji̱ dan ci kɔn bi wä nhiam. That's why jɛn bit kɛ mɔ cɛn go̱o̱r nɛnɛ bɛ tɛm bɛ lat data. Ba thok ko̱r mɛ ban rɔ bar very long. I'm telling you right now. Bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ bi ni yɛ expose bi ni yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ni ji̱n ci ji̱ nuɔr kä nɛy. Ti kä kɔm mɔ baŋ kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ go̱o̱r ni mi cam ci ɣän nɛnɛ kui̱ cuɔ̱ŋ kɛ community kɛ. Kä kuäär mi thil mi lɛ dee tɛk rɛy ko̱r mɛ jɔɔc ɣän nɛnɛ yuɔth kɛ ni thur biɛl kumɛ. Luakä ni kumɛ. Thilɛ mi latkɛ. Kä ti nyuur baŋ. Ci ɣöö lɛl duɔr ɛ teny kɛ ta̱a̱ lɛl. But kɛn kuar bä rial lɛl kɛn ɛ teny. Lɛl kɛn duɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p kui̱c kɛn ɛ lɛl kɛn ɛ kɛ jɛ. Ɛ teny, ɛ teny. Thop kɛn mɛ yio̱w ɛ teny. Mɛ jak yɛ kä dual ɛlɔ̱ŋ nɔnɔ la wi̱cdɛ nɔmɔ la ja lɛk ɛn ithin. Kä tëë ti ŋuan dee yɛ lɔ gaŋ. Ŋäc yɛn thok buny, ŋäc yɛn gɔ̱a̱rɛ, ŋäc yɛn ŋuɔ̱t Ethiopia. Ŋa la rɛn ɛn ɛ ram mi ca moc buɔt mi la raan do̱ ciɛ dee naŋ duel wal. Ca lar ɣöö thom ni yio̱w na ɣä ko̱r. Ŋa lar nɛnɛ nuɔ̱ri ti cuc nɛnɛ ci ram mi la amarar kiɛ ram mi la lɛr kumɛ nɛnɛ cɛ nuɔ̱ri kiɛn dee moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö dee kɛ naŋ duel wal. Thilɛ kɔn diaal go̱r kɔn mal. Go̱r kɔn mal. Nyam min fɛl di kɔ salam bi cano. Thilɛ mi dɔŋ mi go̱r kɔn. Zimbilen. Ay wä na nyieny te kur mi tɛr kɛ. No, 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 no. Thilɛ kur mi tɛr kɛ. A jɛn mal ŋot lat kɔn mɔ. But jɛn ɔ nɛ kɔn ɛn a ci loc jɔk baŋ. Thil mi go̱o̱ri gua mi bi lɛt kɛ kɛ kɔn diaal jɛn ɔ ran na lɛt. Community dan cucɛ. Yio̱w ti thol kɛ tɔni kɛ ti ba cam kuɛn. Thil mi dɔ̱ŋ mi wa lɛt kɛ. Ɛn ran kɛ lɛ thop ni nup thop ni ŋu ɔnɛ kɔn ni bi thop ɛn a ci loc jɔk kɛ kui̱ kuan. Latda min di̱i̱t ci nɛ lat. Kɛn i̱ tek America gua but ŋot lɛt kɛn. Ciɛn tɛ lɔcdä lɔŋ kɛ mɛn lɔŋ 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 lɔŋ. But te gua̱th thi̱n mi bä ruac kɛ kui̱dɛ ɛn mi ciɛ jɛn ɛmɔ kä bä ruac bä. Bä jɔc kɔn mi nhɔk Kuoth bi kɛn ɛ nhɔk bi kɛn ɛ accept gua ba ciöt kɛn bä ka announce kä media gua. Okay. Ba la lɛt kä mi ci kɛn mi nhɔk, that's fine. Ku lat ci kɛn ɛ lat. Dee than a loc jɔk ɛ tɛn. Dee than a loc jɔk ɛ tɛn. Ni kɛ kui̱dɛn ni kɛ rɔɔdiɛn. Jɛn ɔ can rɔɔdan gaŋ duundan ɛ self defense. Self defense ca pen wi̱i̱ muɔ̱n ni America gua̱a̱r ram ci ben thok duëël gua̱a̱r di rɔ gaŋ kɛ jɛ cɛ yet ci rɔ pal ɔ näk ji̱ nɛnɛ. Li̱i̱p ni ci cuŋä bɛ kän ci macdɛ ci loc. Yɛt lɛm design ɛ gär. Mɛn dɔ̱ŋ wëë kä kɔn diaal kɔn ni diaal gɔr kä social media. La mi gɔr riet mi la riet kacä ni ciɛŋ. La Kuoth la ya luäk ɛ thi̱n mi la dini thok. But kɔn Nuɔ̱ri ci kɔn rɔ ŋi̱i̱c kɛ kac mi di̱i̱t. I̱ bɛ kulɛ jɔɔc ciɛ ɣöö nɛn tëëk mi tekɛ kɔn bum kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kac ni cäŋ thilɛ guap bɛ kɔn luak thi̱n. Kac ni cäŋ thilɛ guap bɛ kɔn naŋ thi̱n. And let's try to nɛnɛ mi go̱o̱ri jɛ tëëk information mi thop i̱ kɔn i̱ dig out ɛlɔ̱ŋ ŋäcni ɛ gua̱a̱th te thok thi̱n wal thilɛ thok thi̱n. La mi gɔ̱r na gɔ̱r liakä thil guap kɔn naŋ thi̱n. Canɛ ɣɔn ko̱n nɛ banɛ rɔɔdan ɣɔn kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɛ thuɔ̱k. Okay. Gɔ̱r tap tap dan ti ran bi lɔ gɔ̱r bä nɛ Gajaak tekɛ nɛ ran bi lɔ gɔ̱r la kuën jɛn. Nɔmɔ cɛ na bi luäk. Ci kɛn a bi luäk go̱o̱ri jɛ kɔn diaal guänh kɔn diaal te kɔn thi̱n. Tɛɛr kɔn i̱ cuɔ̱ndan mɛn ni kɛn a bär kɛn kɛ nɔ nɛ mɛ Gajaak nɛ mɛ Gajiok. Cua kɔn mi cia thok mi la wrong information mi ci rɔɔdɛ bi luɔt mi ci kɔn bi luäk ɛ kɔn ci thok. Kɔn ɔmɔ ba kac. Ah, okay, that's good. We shall see. Bi cagin salam ni min fɛli bä. Yeah. Ɛn ŋuɔ̱t a go̱n ɛ mal jɛn 2026 nɛnɛ bi kɛn kɔn ŋi̱i̱c kɛ lesson. So bikɛ kul nyieny ŋa̱n kɛ kɔn ko̱r go̱r. Nya salam ni min fɛli bä thɔr na than fɛli bä. So gaat Nuɛri ci lɔcdä jɛ tɛth ɛ kɛn di go̱r ɛ lat ɛ jɛ lɔŋ dɛ puɔ̱ny ɛ di̱t ɛ wä nɛnɛ. Gaatkiɛn naŋ kɛ wi̱ny mi cual i̱ thatha wakɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Ɛn ran kɛ lew ram thil lat go̱r kɛn ɔ nɛnɛ bi kɛn ɔ moc kɛ mɛc bi kɛn ɔ kap kɛ mɛc. Nɛy diaal lɛt kɛ daap kɛ di̱mɛ kɛ lew. Ɛn ran ci kɛn rial kä kɔn nɛnɛ bɛ mac bɛ kɔk. Bɛ mi guic ɛ luäŋ bɛ lat. So ko̱r mɛ bɛ jɛny. Mi dhɔɔd yɛ guic ɛ la mi thil luɔt. Okay. Nɔmɔ is up to you. Bi ku guic la ji̱n. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ. Canɛ jɛ ɣɔn kɛ mi liŋ kɔnɛ. Mi ji̱n ka Nuɛri mi ti lɔcdɛ kɔnɛ ni bɛ cie man bɛ kɛ luäk moc rɛ duɔ̱ɔ̱p bi wäkɛ jɛ bi rɛ mat gatdɛ. So community bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ kɛn ni tɛ min banɛ lat gua̱thni kɔn diaal ti kɔn thi̱n. Jɛn ɣɔn nɛ na thul na dek rɛy ni wulɛn di̱i̱t dan kɛ liw cäŋ luäŋ ran ni nup. A lätdɛ luäŋ ni kuɔr a lätdɛ. Dhor diaal canɛ kɛ thol na mith. Na cam kɛ ti diaal kɛ cam kɛ tin diaal la ko̱r mi jɛ ben ni cäŋ la ŋa̱l a cam kɛ ni ɣɔk kä Nuɛrɛ. Thilɛ ɣɔk ti kɛ ɣɔk mi cak luäŋ gaŋ dee kɛ naŋ gua̱n tɛɛr. Ɣɔk kɛ nak na mith. So ci bi lim nɔ nɛnɛ kɛ kɔakɛ. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Ci lɔcdɛ dee jiɛk nɛn kɛ guam mi tɔt kɛ duɔp ci lɔcdɛ dee jiɛk jɛ. Mi cɔk latdɛ yɛ bä dee te cuɔ̱ŋ. Because wiaa kɛ wär kɛn cäŋ dɛr guam ɛnɛ. Thol kɛ kuak kɛn na thop kɛ kɛ. Kä ca mɛn guic kɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ dee lat ca luäŋ mi lat kɛ jɛ. So la lɔcdɛ la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ guic jɛ. Ca bi wä nɛnɛ thil mi luäŋ kɛ lätni ɛ ji̱ raar. So ji̱ America luäŋ kɛ lät kɛn latdiɛn kɛ lät kɛn ɛlɔ̱ŋ mɛtɛ. Canɛ jɛ ɣɔn kɔn nɛnɛ. Banɛ lät. Banɛ lät ɛ bum. So tɛth lɔcdɛ ji̱n ta̱a̱ jiɛt ɛmɔ mi ci ni luäk kɛ yio̱w ti 250,000 birr. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ ji̱ kä te du rɛp ni ciaŋ. So a lat di̱t ci lat ɔ canɛ wä wä nhiam. Bia te mal banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.